Mana tuh Santa ya? Biasanya dia kalau sore ngoret di sini. Wah, oh, nu bocahnya. Sih, orang sore-sore aja mau ngoret baik. Lu Dang, ada apa ya? Ini gue mau ngajakin lu bisnis. Bisnis apa ini kira-kira? Jual beli tanah, mau kagak lu? Woi, boleh juga itu. Ngomong-ngomong, tanah siapa yang mau dijual ini, Dang? Ada, tanah gue yang di belakang rumah, no. Emang buat apa lu? Nih, gue pengen beli motor, duitnya kurang. Lu cuman beli motor lu, pakai jual tanah. Emang gue orang tebang-tebang, tanah gue banyak, sabrek-sabrek, ono. Tanah yang di mana, Dang? Oh no, yang di belakang rumah. Kira ada nggak lu pembelinya? Kemarin sih ada Haji kesini mau beli tanah katanya. Lihat-lihat lahan gua ini, pertanian gua. Ya gitu mah, langsung ajak aja ke rumah gua ngeliat lokasi. Oh, oke dah kalau begitu mah. Gua ntar langsung manggil hajinya. Ya udah ya, gua tungguin di rumah ya. Siap. Mana si Santa ini? Katanya mau kesini sama Pak Haji. Ini jam segini belum juga datang. Dah lama banget ya. Assalamualaikum. Salam. Lama banget sih, Tak. Nyariin Pak Haji dulu di kebun. Sehat, Haji? Alhamdulillah. Tanah yang mana yang dijual? Nah, ini itu, Pak. Luas juga ya. Luas bagaimana, Pak Haji? Nah itu kan? Nah, ini tuh. Iya, itu luas. Ah, luas bagaimana sih, Pak Haji? Ini tuh. Luas tuh mah. Ya, kita lihat dulu dah. Ayo, ayo, ayo. Kan tanah yang dijual? Lah, bukan Pak Haji, ini mah tanah orang. Ini yang mana? Lah itu. Yang ini nih, Pak Haji. Bujuk. Pagi-pagi gua suruh beli tanah setangki. Ah, belegug. Suwe mah tuh. PA.